flight. We'll certainly do our best to find the best ride possible. Once again, welcome aboard. We hope you enjoy the flight. I get caviar and champagne. Mesdames et messieurs, nous avons terminé l'embarquement et nous allons bientôt partir. Bienvenue à bord d'Air Canada et merci tout particulièrement aux membres Aéroplan pour leur loyauté. Je m'appelle Jean-Sébastien, je serai votre directeur de bord pour le vol aujourd'hui à destination de Montréal. Votre équipage est heureux de vous servir en anglais et en français. Nous vous rappelons que le For takeoff, make sure you're comfortably seated, with your seat back upright and tray table stowed. En prévision du décollage, prenez soin de vous asseoir confortablement, de redresser le dossier de votre siège et de ranger la tablette. You must wear your seatbelt when the seatbelt sign has been turned on. Si votre appareil électronique glisse dans votre siège, ne bougez pas votre siège et n'essayez pas de le récupérer, au risque d'un incendie. Avertissez immédiatement le personnel de cabine afin qu'il le récupère en toute sécurité. Should an emergency happen, place your feet flat on the floor and top of head against the seat in front of you. Or rest your head and chest into your lap. Grasp your ankles or wrap your arms under your legs. En cas d'urgence, posez vos pieds à plat au sol et appuyez le dessus de votre tête contre le siège devant vous. Ou bien, penchez-vous et appuyez votre tête et votre poitrine sur vos cuisses. Ensuite, saisissez vos chevilles ou passez vos bras sous vos jambes. The illustrated card in your seat pocket or magazine rack explains the many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. La carte illustrée placée dans la pochette ou le porte-revue près de vous explique les nombreuses mesures de sécurité avant le décollage. If there is a need to evacuate the aircraft, leave your baggage behind and follow the floor lighting to the nearest emergency exit. S'il faut évacuer l'avion, laissez vos bagages à bord et suivez l'éclairage au plancher jusqu'à l'issue la plus proche. There are 3 exits located on each side of the aircraft. All of these are indicated by a green exit sign. Please locate the one nearest you. Il y a 3 issues de secours de chaque côté de l'avion. Chacune d'elles est indiquée par une enseigne verte. Veuillez repérer celle qui est la plus près de vous. If the cabin pressure changes, an oxygen mask will drop from the panel above you. Remain seated. Pull the mask towards you. Use the support strap to hold the mask over your mouth and nose and breathe normally. Always secure your own mask before assisting another person. Si la pression de la cabine change, un masque à oxygène tombera du panneau au-dessus de vous. Restez assis. Tirez le masque vers vous. Utilisez la bande élastique pour maintenir le masque sur votre nez et votre bouche et respirez normalement. Mettez toujours votre masque avant d'aider quelqu'un. If you need any assistance or have any concerns, please let one of us know. Si vous avez une inquiétude ou besoin d'aide, adressez-vous à l'un de nous. Thank you for choosing to fly with Air Canada. Merci d'avoir choisi Air Canada. For the duration of today's flight, we ask that you
ceinture en tout temps. Il est interdit de fumer et d'utiliser des cigarettes électroniques à bord. Il est aussi interdit de consommer votre propre alcool ou tout autre produit de cannabis à bord. Nous avons ajusté temporairement notre service à bord standard pour le vol d'aujourd'hui afin d'assurer la sécurité de tous. Nous vous rappelons que vous devez porter votre couvre-visage en tout temps et chaque fois que vous communiquez avec le personnel de bord. Vous pouvez seulement retirer votre couvre-visage pour manger et boire. Merci et bon vol.